Esukuru ya St. Anne's College ni gotoko kwari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au. Ndobwate ekosi ya ICT ase kirengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial. Ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde. Ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia. Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri. Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mbya muno mwanchomore kana watengere staseni kia Ndizi TV chinsabune chigatora se ensemo ya veneri tukuria Jumamosi omwaka oyo gwechiri bibere 2023 asebono tiankwarigani bena somoro biligwe EKEUMBU ya siasa murobere korantu na inche Ndemo Steven na igase taseni kia Ndizi TV na gwetero murobere yo twemanyia mange igoro ya siasa igendereta se chinsemo au ase chiwodi chira se EKAUNTI ya Nyamira ase EKAUNTI ya Kisii tolenta barai korwa chibunge chionsi chira sorongo rwa Gusii batebia mange igoro ya kiliba kolire buya kiliba tarakora buya na buna tunare koba togosukia amagendero aiga sorongo rwa Gusii korona street kolere ronto bateri bagalia bene ego twara aba MCA babere korwa sense moye bunge ya Kitutu chache South abarata tebia mange igoro ya ebinte binge byagendereire aigase EKAUNTI ya Kisii mono ase wiki ya twarira mangana mange miroberi ye county siasa ya iganari tebanyia mange keboikira nigo karibu goika chinse mochi Ndizi TV na batoto korwa se omo MCA korwa se wodi nyatieko mbia mono Ndemo ase libaga anda sogo twariga nigegese studio tinka narenga igango mwakwetire ego na gokire bocha anda ningogetenga ntogamba mangana maya anda mange arasemia abantu baito ba Kisii County na Nyamira. Mbia bona sana na chinga kiechecho ntobwate ejirani yaye omwamete oange korwa se chinse mochiri chie ward ya Bogeka ward na bogo kwani abantu na hotebino mwako gochakeire Yande Ndemo gotema oponya wantu wa minto bonso announce piece wategara tengikia wan magoba na hope ba chaklo mwako obia na nchana chakdo do masukulenda ya siasa kawaida tanya komisi otherwise biatoga mrete anentoletia no sumemero ekuna gente kia sana abuna baba nto bateri korero Richmond manani oyore omo MCA korwa sensemo ya award ya Bogeka ward na ntove toli bagalia bene gutwara Amos Mukaya oyinaroro omo MCA korwa se award ya Nyatieko na ba MCA ndake ba obwate chinguru favre avake kemiaka kolende sobongo ya wato banyibwaime batebya mange igoro ya obokoreri bagendreta se county ya Kisii na mangana mange igoro ya magendo kondi tugochakana yandake Amos ni maitenero ya beire wiki twatwara machibu ya matemu a KCSE na se wiki ya ni maite wizara ye chisemi ya irege ka kerinde emechande abasa ya machibu ya KCP techiko ba menge asa machibu ya KCSE timanya na kikwanyora machibu ya KCSE mono chiskuru chorongo rwa Gusii bia mono Ndemo litanga nintebenga aya matema ya nabasogete kerasogete na botwa kogete sana mnaba Gusii because twanyonete reporting na skulu kitu cha kolero bia omuntu kakagera nganyambali atanganire ne skulu chinde lakini ekero litukuli kubwati kero twacha konya wona matokeo abantu bache kirubia
actually tuanyole chi complaint chinyinge sana unaona wasi skuru chane inye chi secondary inye tubwate sinyatiko matokea ya tali maya mono agyo tuanyole te chimini chirense sana unaona kurero mambia nero umuchakato twawata se chigrupu chito chanyatiko because unaona skuru yeto nyatiko secondary agyo tuanyole ebwate mini ya 3.3 umwana oyo mubyo kubwate C+ abande guchinse okwekera okwenda kyogo ebwate B- C+ ozirenga chindo chimaya so bonekera okuligere libuya naligerere tinanyote chance yokuligere na school chito cha kitutu cha South as a whole school chito nchikole tibya so bono okuligere linga matema ekero okuligere likatwa igule discussion ere batanga maybe yendongero bakoroka moderation nga maybe chikiredi chinjika chenchiri yake because kero kulige unaona umwana ngogamba twalinge nabalimu bane bawatanga unaona umwana aro abana bange babwate chimoke chi B-, chi B+, lekona max koma abanyo ebiredi bya ebire ange bibere bochanisa so igontebe nga matema tatu chire tibuya ino maite andake kero kwanda mangana rengete moderation este matema buna yaiga okonyora buna kinga kichinyinge moderation yako basi ama chivu yensengi masi chiskuru chonsi na weko nyarekana lakini ne twaro chingantu engere twake because na ngwaro chibona one school yaitu sina someta actually school ere so Richmond ere Burisera ali ku kadino tunga nero roche yaringe namba ibere last time lakini wana ngwaro chese matema so getenga matokea botakoleti tasogeti school ere Nyamira kunya Kongo igo minute nga matema tatobere tibuyana ndena tebe ganche uno murai ngwaro che kera matema okoro bakamaji kuonera Gusii yake ukaroranga isenjali nyambali atangande na kadini kabwati ukaroranga abantu abaneke bakamenya sana nyambali na kadino bakara se abana baito ono okwara skolo koranga matema atachitu kwenda buyase abana baita bangi esenja yanto kagerwa mate ekere kitonya ukana kutambe nkonyorole abantu ande mbara bagasoka isko unaona ngolengea no murali kwegule banyo batanga Gusii na baibi tukoibera matema tokaraki egento kelige goto epikchembe kwanyoranga bono amatemo itekera kumaki buno ngwatanga ali nsengima kwanyanga Gusii senche kugerunga ntutura baibi because ese picture to abekeresko kwanyanga no into amatemo yabana baita kuliriri muno kubwa jiskuru chinde chons ese Kenya because ese perception ile to irunga ba Gusii nduto kwibera matemo na ndebo nene picture takiri to siri natokwenda mutwa ni maitenga utumutwa ngonya Gusii tole system ya 844 CPC nero akirende still tokogenderane etabiringa wana ba Gusii tutonya ukagairana twatebanga nkoiba batole tego chikobia so twale picture ngia se Gusii because ntumaita abana baito nabangaini korole abana baito nabakora kurusuko nende bakorobia imaitanda ke kerogana tego sanga igoranda ke buna amachivu anda ke abara iboro gongorwa Gusii banyora amachivu ya chiskuru au imaita chiskuru chinge buna kwaikire gote banda ke chirchia kolete byo mwako eta umwako yo bintu mibachire tibu ya wakwanire igoro ya skuru ya Nyambari ya boys wakwanire igoro ya skuru ya Kanol Otunga musocha anda ke machiva tararekana ke boikirano kirokuri rasa chinse mo chirichi ya Bonchari ndo abate skuru buna St Vincent Omari secondary ase amachivu yo mwako oliondo etete babate mean score ya 7.6 kurenda so mwako yo bakagenda insewe ika mean score ya 7.0 kirokuri skuru ya St Paul's Igonganero chinse mo chirichi ya Bonchari umwako oliondo etete babate mean score ya 10 kirotogo cha so mwako yo babate mean score ya 7.6 anda ketoro chiskuru chinyinge njite metiko tigara se chiaringe timanya ya buna Richmond manani kuna sema yaona kianda ke kwanyora machiwa ya KCSE no njega nzonda kwanere ase chiskuru chito okay chiristare go karabia especially in kwanere na wana chiskuru chako kambo at secondary school chire inye abose kadi no pasha yele bogika there was a challenge nere yare ngoro no more musiari eyagarte matokeo wikera woni gataracha lakini I think the principal na Nairobi yare aware ngoshuguri kera so hopefully by laps ya mutukari 21 konyora bara machivu because ona abana mbiye bakorete toko ira na school ya Nyaore for the first time school ya Nyaore kuna na so ete jabwa the challenges na rengo monto mutanga ni kuoga lakini kana chitenga sana bari mu kamanya challenges ya rengo tukashana barabu oni gamba ile tabana bani university we the other improvement ne Minsko grade the other improvement of like 1.5
from the previous main school. So as a school ya nyore bate mete to cha actually school ya yote na likewise njate mete because ya bate B plus ya mo gatware B minus 6 C plus ibere, so you gon bate mete. Unlike last year no na the challenges pake kagera to kana na vai bol to gaisara so mar morengoro akara agende transfer to kanyoro mar mo ngao mar mo yo chete is doing a very good job. And then again, that of course into buata abana white because into buati D minus into buati na D ito go to D plus, of which the school area na one kita I promise the end of this year mama temvago chikokora there will be a great improvement. The school nere ya mumbuata nere shida ya boka PhD whereby the principal decided to go karibu into BI that I could involve all the stakeholders. So erento joto isara sense na waivodi tobora ni sama gosa ade todo na to kore to bisha. Otherwise boninga amatemga una makiwa there were challenges all over because unko ara waivodi wana ba go check se nek portal area banyo results onyo mwana mambi ubate B mara go jato kanra ubate go sene E. So meaning the system pare go kanjare ngingia hopefully Baro just challenges here next time they will rectify on that. Nima tanda ikato ante kori rianda kiama chivu kurwa chibunge au kurwa chiwodi au cheche skuru chia aigoro wangorwa Gusii sama chiwanyara ko baka gutoka kato tiranda ke senseme ya kitutu chache south nainde ndoro ravuna ndake ama tukabwango igari kori goro ndoro chandake au watan kurwa senseme ya St Catherine's Iranda agatia vaibori na gatia community nimaite ne skuru erangi ne chigodi chaino chionsi ndoro chandake bakurobikana ndake se skuru engima unto kwenda university baka bara wote bata udita yo kwenda nonya se polytechnic na machibare ngense merina gati akeli bare kobole ndake no goncho rikobo teneli bwe school timanya ndake eno bunaba rekorwa sense mo ya ino amachibwa no boteneli boka na bubu kwirira ndake chiskuru chaito nchiko kwara buya mono sana use tobate bintu binde kando na mangana yo boteneli bwa school nchena tebe ga kerongo kirigeri no morai na tebe ngo okora opuya ugwe school so okora ugwe school ne bintebinge na togote abotambe ntubwate abantu abange bakoze school ntubwate abanafunzi abalimu abayibuli ntubwate na management so bono ekero kurigeria abonse nguchangia bar of course na togote abotambe mwanafunzi bakasome mwalimu asome buya muyibulia make sure mwana ochire school buya no muraya alende school buya badene ngo tebinga ekero kurigeria ndekine discussion out tobwate mambe na abarayo anyatiko tukurigeri totanga asebinte byonse oborai no bwa muhimu sana ndabono nkwe historia ke ngora ryo no ekadi no kadi no twata ya so Richmond actually ke roto bwato mo principal naro buna bono bakakurugisa aruoro bakaba kotanga mo principal naro kuru kondieki kero ndieki ya ngoro kadi no ya ngibia nko ile school na rio kindo kwa kaigule ke monyenya alengo school ya koltebia to St Mary's se ba Richmond wasomete okonyo anga karanyamba sora nga kia nyamba sora okunga ibintu mbiye berenge igonje ntebe nga litanga no ekato tanga obora iwe school no bwa muhimu nende nche kuno mura ngo tande nturi kokorero neta kere turi kere mura yo to ko le secretary board ko se e principal ko se edit teacher school naro yumu sana because no school yeto yanyati ko nginyorete miaka ya irange 15 iga ndo batu mwalimu chito kabumu ya sana uri ko baga jairas akachinji school yetale ko Roma University wa chakwende university but wangu kurugesa ruoro abalimu babe ruoro okonya nge school yenya kwira na maiga school ya Iranda ase myaka ya irange 3 iga kegera ne bwata banafunzi abange sana bakurunya tieko yaberte okolibia actually twanya bata bakaba banafunzi ba tigete kwenda nyatieko bagacha kwenda Iranda senja yalo okolibia lakini senchanga chinchi ya uburai boko we school ese mwalimu n'abantu bandi kwanyore nga yachakirukura na maiga igonche na tebe nga as much as nga abanafunzi ngote batoli bakole party ya abalimu abayiboli umwalimu omonene ole school no muhimu sana na ekina kinaro chekiale abayiboli bale kuga mono kero bachitali Randa batete barolenga nkekogera because bono kwanyore bona abalimu bane baro bagocha baita school so bono nchentebe nga ntutake turigeli abalimu nande nabalimu because bona abalimu ni maitenga ntotali abalimu asachi bali bagosomera kini abale tokolga chi teacher
bateme go irigasi ya serious mbakwenda because unakonya abari bande bakwenda school bateberere ibintu bitayi mara usene mete bakwoni bintu bine konyoranga batigire party eliyoko ngaki bako motivate abari mu bande ngaki bakurire abanafunzi baite so njente benge ine challenge ene tubate Gusii especially bogetutu actually ya mate ne yaro because school jito boni nganchi gukora buya mono na ikintu kindi gya kabere challenge ende naro eshidere school jito away from abarimu n'abayiboli na management ni kanisa jikanisa jito ngwingili akire sana school unaona kwanywa unaona nyateko ngote example omo bio board of management chairman tali community yagochora okonyora ngikanisa isesa na stari yatotomera umuntu unaona ntu batu umuntu roro nyateko umuntu ari very busy negasi ayetayo no Gusii kwanyora ngesenje kanisa etaito umuntu gete umuntu kwanyanga atari mu yese school rachikurire ki school kogendera na kinero bekisenje interest charge kanisa so chikanisa chito SDA Catholic isa kurigere influence yawe chibwate ngokonya bale because na chichire chi sponsor lakini ngoma chichire ko wanga chira ni school chito maiga because bakobeka chi interest ya moto batiga interest ya performance abate mbia mono sana uyo amaikane na Amos Mokeira korwa chense mo chirichanya tie ko ward omo MCA wote bichanda kya kerige tari kogenda buyanda kasi skuru chaito kerikira nyare ko bakigonchuru nenyora buna turagusikira isiko ayo buna umurigeria bwegeta seni kya Ndizi TV nabo kunyara koba naiko gusange birengeri byao igoro yeskuru erange nabu means ko irenga mwanya olete ningi kerikira akore mora akore gusikira akore kane erinde chiskuru chinyara ko bakikonyora machiwa mayesenge njo nyora buna chisemi ngobata na jirana amangana siasa amangana ya magandre sengenjo abara tubata igasege ikareke bonsipi kobe kibale rero chisemi nchi changiye tesenjere mu guseyende na kyanda kere sengenjo to tware ikarobune keiga ndoko nyara koba to kweba chisemi chite kona botori kara chi SMS chinsemo cha Facebook Ndizi TV News Digital tabin ko nusema kirimo toreri koru mabuli kimobate go tiase abara itobata igase karo kyarere kera ege karo gya EKEUMBU gya siasa na nche ndemo Steven tunare ko batoko manya ke boikirano ayuansi pia sendo chebu nagati abari basoire wekera bone ndo chaiga Edward Osindi chinsema cha Facebook atabuna my able MCA no araiga na bote mbavere vale igo oyo no roli ndo chaiga Kennedy Gisemba director yegeta seni Ndizi TV atabuna ngobwati aromo roberi ya mono gati abande koru chinsema chirichi ya Facebook na SMS na boto bekrama buri ya obene konde bono Richmond manani ni maite mintombiri buya koruchise mo chabe kututo mintombira nyara kwa bikoba buya na chiskuru chinyinge chiskuru chigueti ne chinge bakona na chirichi kutali gueti ose chirichi tali gotuma bana bange kwenda sechi university temara ke riba ga ino bono buna barai ino motemo okolera una baiboli ino na barai mole riba ga ino ndirire koranda ke monchore iri. Actually, again, to get out of Nigeria, from where I come from, a ward, there was a great improvement from primary to secondary. Because, again, take a time and you might have a former teacher. So I understand, I can answer to you, not a Tiavari, or the within Bogota, Bambuatis. No, we had an initiative, Kwanza, Havana. Kura make sure abana ngo attend the lessons na tuita bari mu abono mushimo amosi atero head teachers mbatai baraba ko kurusibana nkari babareta bati go attend lessons wese ko this school ejito etakane ngega mbabwata lot of absence eriye kogera bana abatai go lessons because mwari mutago chikoganya mwana achiaruka achamusomi alisasomi jekero mwana atarengo so njege ndanare ko sabo kwanza to make sure because one solution to work to make sure abana wants to go attend the school make especially kera abana abao kana matem gonyo ora abande balencha abana wito meto with a lot of poverty aba bariyo koranjera na bono mwana njera kusenza kinde no muri abete abayeti uye lakini nyomba sa kinde charanero. I want to thank Governor Edo Honorable Paul Simbarat through First Lady May barete ndagera nejiyo medical sets tuare kwa abana eri wiki bare kuchokora matema that one alone ikamotivate abana bamaite bare school abana tukabagora chombe baragire nyoki yamatema baigubiya tukabaji yo medical sets abana bakayo sanitary towels so abana during the exam time abana abarenge comfortable school na abana mbaigote. I remember most of the schools tuare weta especially in Chiane eba changirdu chibese una batanya korra gatevi abaiboli nebana abaiboli mozo tuara stress no kiyama dem
Governor Simbarati already a program eregega yokoretera abana Santa Towers geometrical sets igera abana never chinyaruka to be comfortable during the exam time. Actually even to the kanje from my ward in Gianconia. So what we need to do as a school age, into that Ntugata abana babantu batogoruka alumni of the schools, Ntugate professionals from around that locality school age. Tiatote mego chamo trangira nabarai totigo bonje kero monta ko egimeli tore ira na se school eri onye school ke go perform move to isara hansi na board umushima monzire ndega ko na go re chikanisa they can sponsor somebody. Of course nobody those challenges like me I had them, lakini I call these people as a professional on this is not the right direction to talk again. Challenge you are quality. That's the same challenge. Governor Simbarati Abate, Navan, Vandavari County. Because Avantum Baribatima Badirico. Yani Varo. The moment you go change Kuchiabaro, what a mentality in Navacho or two, a base and same to go to us. Umonta Akari Sakari. So Ekerakari Sakata, I think you enter the school. Abagoda was whether Avanmos or Avanan Gochavari. We need to get resources to motivate Yavana, to motivate Navarim for us to proceed. Because we knew that engineering in school, motivation was given priority. Because you motivated the learners, you motivate the teachers, and you are very teaching learning resources for us to achieve the objective. Nemaite watera abuni maite nengane entambere ngeta chisemi abantu abange ngo kibwati vare abantu abange keri vare go kiravoniga ngwetera ko bakuri chisemi chatwere ase amagi mabo konde keto tigara abwa bamangana rengete chisemi chaito abaraito baterere gankorwa sense moya EKAUNTI ya Kisii na riva gari ririye to baterie county konyara ko bari kora amangana ye chisemi na ndo araranda ke wiki ye ya nyara ko bane wiki anyara utware binte binge mono mona mangana rengete chisemi abwase umuroberi bene bwa abayibori konyara ko bakwe guchiform chichi basari chia EKAUNTI chanyara ko bachi umoro byonyara ko bakwendu imechi bunge au imechi ward au gati yabo chibunge chia abashimwe to bwata iga ward ya nyatie ko ward ya boge kagati chi ward chinde gati chibunge chinde no muro biro chaka wiki ye timanya ko rensema ya na Amos emechie menge ebwato butaka nanjira turake yo butaka no gusira abantu bari nako ba moyo bwo gosoma timanya nkyo ratebigorya umuro biro which basari which che county chia abachinse abachi ward au mbia mono ndemo basari unawatero maina ntwachikolete wiki eyekwera rero ntinyati ko twena ne basari ritukolia Jumatano na ndentebe nga a process ya kwena na basari se ward yani abayare ngengia sana because ntwa kolete tukate abantu baitu bakacha subungi njina yebegete sentemo abantu mbati form to bate 1200 abantu bagacha bakoich form icho omorembe ngo ndo batabo bisabe governor minister yekurwese county chief officer admin njabantu bane mbalengo murobelio ngo miyato kabeka bagapick form bagapick alafu baende bachicholi cha kwirana kwichuma challenge ya monanyo lete nelinga chifomu chikero twachikolete bantu talibons banyolete abantu mbaro batakiri konyora lakini sinje konyoro bakachakanya chifomu cherira actually naye kero mugaba nari weta because taje tie kero to kwena lakini ari weta kwenda uchimarani nabanyoleta abantu balabwa tababikanga na tolike amalieta chiko achikora usi chifomu chitoke enere challenge kana nyoleta lakini kero baicholeti bayira nituya boni gatonya gochirigereri gato chibekuya tumakolike report chese county minister bachikora process yo chaka igo esenyati kone process ya ngento ero lakini nde litukolia Jumatatu nkwaroche bacha ku South Mugirango nkwaroche of course pressure njabe toro bantesege kama chikoba emeteta yara ko batokwenda chinse mo cha South Mugirango korenda ndake korense mo ya Richmond manani ese kitu cha South Bogeka ward na kila tebanda ki omoroberi orenge ndake koranda ke gati ya bale batokonyora wense banyorege tarike wetere serikali ya county ya Kisii basari ntwabwate forms in church tabia na bwate 1000 forms in because we elenke
but then the it was 5 million. I say budget you speed per every ward, whereby go over the 3 million Jericho and that's form 2, 3, 4. Then go over the 1 million Jericho and that's form 1. So about you join to ticket them behind, so that to identify Vanyo Ramaru once what they are needed to gauge. Then we give out other forms, cheer form ones. Do what the tertiary colleges. Now I want to go to 1 million. So the moment Bago report, now I form Chairman Go Chile, we will give out now to vetting to Nyare. However, Java one and Banyo, the Rivatano, my criteria they need. I don't want to what they need in a almost more than they want to Marvatano. Or you get a late, you gotta go back. You want to do what negative mapper? Negative mapper. Now tell it now you get a list, almost more on your quality, you get a list. Make sure what you or made the minister, Mokeira, a governor, no water shortage so that he ban easy. And therefore, one, my advice is to was a common there for more without much less. Because so was a common there for much less. Because into about enough time you're correct. So by the twilight to form they were needy. Unlike other cases now, the one the work come on a form you might try best. A form nature best. Because a form will proclaim you go neighbor to see your number. So see your number, you didn't about you say about corroborating, but I see your number here from there, a check here against idiot and horror. So, a bastard in Yan and Tubia. That's going to be a controversial or go be killed, don't go. Lakini, a Canadian to get to when to take credit. Na governor. As a system, a mechanism, especially from the Church South. There was a rough complaints. We issued, apart from a case here, the incitement here earlier. Or here, Ataramanya, the two governor, which water, Colonji Basari, Erakatanga, Siraman, Tomamujo is which form. Ataramanu Pang, you Western Kai. So, again, the Kenyan governor, called the tip, Avantomania, the former Avantovania, everybody, I think, is happy. And again, you can also want to West Pure, the West Pure play a basset. I make sure man of the school. To annual children, Chingo Mondago to apply basset, each was chair in the school. Umano you to that you to school. If I got what I call your man on the Mungao, what I take over corn. So in general, we will wait one piece of what I get. No, the West Pure together that you will want to the West Pure play a basset. When I come on to I make sure man of the school. Because they have a tag again the school children and I check it to call now. It's out of a saving. Governor called a saving here county as some you hear Euro Charo, if Euro Java and the back on your Kurwana. Any saving into a para, you get a Chigatoka, Chigachakoena and Basset. Andake amos ni maide kwa vera ndake nsemeri andake minority nsemeri kanira andake komochia gose kwa meri andake obokoreri bwe serikali ya county ya Kisii mono nsemeri yo komochia eri andake korengana nerichi kwa mote banero checks and balances nero oversight mukonyara kwa magokora na gati andake ya okomochikori kwa vera ronko andake kwa vera andake kurwesemo ya serikali ya county ya Kisii kuburi kwa bero randa ke aba waziri banyare kwa basoka sobo koreri ensemberi aba chief officer gosoka sobo koreri temanda ke wetera libageri die chibasa rintwaro chebuna kwa ikago teba aba waziri abange bakoba chinsemo au gokonyo murobiro yukonyo rorobi tukora chief officer bagosoka tibanyare singaneri timeje usingwaisa negetenero usenke inkikendekera akoru wene kuno bokoreri kando na manage semi bwabere bya Kisii. Asante ditangani chake gantebenga process yo kwena na basari. Actually, I got the last year, I got the Jibasa Chintang after so long, Kera, on why I know the Jibasa Jomilos in 2019. Again, taken in the Kabisa, I think there's a minority side. Go Chang Quaker, Moshmoa, Governor Gambia, call it. No Kwamako, and a Jibasa just Sari, Torco open place. About the crew Montago, chair for Munachiquera and Domani chair. Actually, I won't go my credit number one, I call it Tabia. Umakoyo. Ekero jibasiri ya jukwena no ama goso na mai tikoba no mheshimiwa yo matanga mheshimiwa nyakoe na gosete twanchirane na Richmond tara na banchirane nga ama goso na mai tikoba se communication umugavano itone gete lirio mwako kwera
agatangaza bieka ngorengese bitobie chiredio agateba ngatare moja nkwena nari ngijibasere se office y'abagambi ni kanisa amagosa ali narageretwa ku mushimo buno yonya koro cyao chikorangeria abantu tare moja abantu bakacha boye ine era amagosa nguma chikorwa make ese communication but no mugabana agacha kagundwa nga maybe message ya chiri iskembe alikuwa roje ndakaira na back ase ebi bitobie chiredio ni chitibia akacha correct bikanga nga akarwese churi alikuwa raro ya watu number 2 egento kende ngo rusia serikali magoso because Richmond na teba ngambia bakoleta egente kyo koleta chi minister ende no egaba no monyene oja kwa ndesi base jikoro nje tumi uno mwana siasa minority ngoranga teligento ki ya momo because basari you know kero omwa ntubwa tu monto ku mu ward admin no mu MC yakurugali ese ward abantu abo kamba sign so bone gente yoko rusi umu minister naronya gitari wenda kuligere ndia malio wao chikubekwe order achinya gitari umu minister naro otenerete bintu bye school maybe umu minister naro otenerete bintu bye para otagere komanya mpara kiyokore koma kumurusi office iba kuligere chi program chi para no akara kuligere chi basari ono umu minister roads umu minister onyagitari iba kulema gitari no akare south mogirango ne jifomu akubara egasi ukubara jifomu no mmede negasi nkesana asumu minister so bona ndake tena make point ya no ndende moni ndo jokale computer mwangu sana tima itinga mwaka amba na Richmond okay so a point important a process ningi ya kwa transparent and I know one politician maybe governor na barabo una nchi na boro no you know ko ile credit because negasi lakini mo negasi yoko ko engage minister to me tirigasingia because basari ngenteke kesana se ukobeko mu minister ine roli goso na rusi process yerete ne ngente kinana wote ikia communication ya taringe byanga mara bagambi mara community health promoters na baje kwena na basari but rende gabana igeta aka correct amagosa later ine rona tebe shida ya bete ngwambo ligoro ya ba minister ngakito kana ba service delivery ntebe nga so far estokora magosa nkore history but ningento nene kenena tebe kenene mona ro magosa manene especially in terms of our minister ba korera gokonyo mu governor maybe mbali kumwa the right information no nkwara rinde liri to wade jamhuri unaona hivi akatora sama somo kwa roje ndo ne kere taliberera ntona wa Richmond kumina na ya ECD classes so onyoranga baire governor information ngatu agaje na mwazani ndake inseta ke kokore message yo rinde 128 classes mede information ne tali governor ko nyiro ne minister yako na mate to agaje kile roje kulile ground kwa nyanga nchi so ye mine thing sometimes maybe mbaikuru information ile ngesi governor kwa nyoranga bachire kwa governor go so kwa ndento ntuna minority twacha ko mwaka make because atabule tibia so nakina tebenga uchimoto tigatonyore information yeru ngia and tutwale the right channel cha nkemangana ya serikali ya soka na ndirinde tutige ko minister tigango baira ne bakole chigas tutigere ndona wana siasa njena Richmond na governor toroka nemo ntokumanya unaona abantu abange bamanyire chi minister kubwa baba Richmond because minister konyo ali kenyoro lyoka mara nero kwena na chineti mara ne basari tutige chineti chiaru tu mwakuli adake amo simete ko ile kegeta para kenda kola chese ngincho yege kana singincho mwanto kwanda mangana mange korende meto ikango yari bago oira ndiri basi atebire timanyanda kegorenga ne yo obakorerwe chi minister osaba waziri be county abuga mochiri ko barabuko basomuro beri bwe chi basari timanyanki ora tebe gorenga ne yandara mo ira ne getegeta maete oyo ono no mwana na siasa nje na bongo barabune political mentor yae because ekerago kwane bintu bine digato kwane reality ekera tuachite amagana chips bari gwikira abantu bari bikuru ikenyoro tumanya abantu bari barabataka na CHPs no watu abaruseti okobango tara bari chinyomba ndiri bago eta koreme cyane chinyomba batate bikwiri mu chiori mota obotakambora oro umwana gitena etete na atakiri gokonyo they were just to give us information ekere bato ile information ye bari ko yereta se ward the basari committee level ye ward one problem ya bababugate abagore ko minority the 13 bakwero ko sekora neli chiko no the 13 baroro
The deputy minority leader. Yes, nare deputy minority leader, lakini bono minority bwa imboliko koruna bwene agokora. Whereby I mugetere pakaina se county commissioner. Ere pakachiko soa mbata ketimana inchi bae gwe basari. Ekere ba chete ko soa se county commissioner nga basari te bwene chiefs. One year chiefs imare summoned out of their meeting ba bwate so county commissioner's office. Bakabasa muda bande ba irwa marube show cause letters. Bono si ire basa ye ata ite koenana. Ne ire ba chete ko TV county commissioner. Evera summon chief suspended. Nema te ngana engeni kwa retira se. No na baya renge bo amte reality. Turana wana se angana abo asiri. Ba ojira ekere tuwanyo oranga chiefs bari bwene to konya CHPs ba tangirwe. Wo ingi tu areko kora ntu abwate shortage of staff oikatu areko reta especially bono bunere tali era ore kwaina na chifo no mu oikatu areko be ko muazi because oyo na bare ko chako sabotage shughuli ya serikali because he was not no last year he was among the people ba bolengo of the idea to ena ne basari ngia ko teberanga dalinchi nje na ina ne basari ikora tigake ndake ninko erivaga bono ere last year by the time tu ariko chikoena ne basari nero bwene to taito kutwaro mukutano mutangani bogo te basari teyo I call him as my younger brother como te vina aquí e interview taito ko chikokwana as media mbiribia e basari ngochere give us time when we did the supplementary budget igacha tukanyore tukabeke basari yoro there was a problem ya development libakari current we had to change tukahaba ante basari boni ngaja achide tore in the process yoko chikoena ne basari oyo bayimukira abantu geta few baranti government batayite kwenda bachiri bayo tell mu county commissioner suspend chief echi ndota exercise gichi basari pi wali mbata ite bantu bakore bayo ku basari na governor never did a mistake yo communicate aba ebari ko nyede governor anticipated nga mtu basari nkwena nuchire of which timing area kitambo twara ko the information from the ground na kikiara delay area 2-3 days egona ndekora naye ne agamaro yaba chief goteni wanga nero yerere taba waziri bache yomorobe yes kwango yomorobe because ntwabwate bantu bari ngi ground abana butwara ko bachi form baende basambe mba abantu na governor is an executive officer in county na accepte yo eri kire nga governor abone to kwenda asigeta governor are governor ye county ngima so we kare ko taro bwana tachiti I'm not complaining about it one. So as I see it, I don't see it. I wait. Correct the exercise in a key. Exercise can get transparent. So as I reckon your issues, Abana inch voka when you go and engage. As I go got a problem in Jarengor, like the issue to our chair in Yamasivi. Yamasivi Montochiro, one room in Oyomo, or more nine or Mugati clip, not for Mukon, which are initially in Miami, a robot. Next to my women in the Piamui. So there are some people, but of the idea of Antobacon. That's what original issue is. Bono, Omojimo Amosi, got what they were new man and a key. Ntuntu a cadet was a band on Koya Basari. That in Jagete, Mogatuaka 10 need a Basari. Watera wase me ya tenila musamanga kwani rigoro ya kurende bina rongo sukabire na mange abarigeri bawante bamanye mabuli na mange mubwate kwanda musiko kwa inseta eka biginte bigeni bya kwani Rwanda kamangana ya chief mangana yo ku delay osego sabotage chomuroberi yoyu timanya kirura te inseta eka twende senga nende mbia mono litani ngendo na otebinche jibasari janya tieko inche basari committee yane mtutwena ne form I was there pakangara abantu kiro montonyori so mangana ya Richmond agote abanga gose tarinje na enanite ngo sengo sabotage na renge aina yaye mangana ya Richmond agote anga gose ntoje to DC o commissioner toje kwa mage abagambi bakubuto njelita ngo tebi kande munga umugambi one no musanyo one sana abagambi bane actually no yekaro jibasari jitwari ko na nje na consult tina baro wana abagote toje tukugamba toje kubuta timaite na bango because nje abagambi bane to iwana ine nande amangana ya hote abako commissioner okoranga no musanyo commissioner na mai think ya discuss ginero takirado te ya nenda bakazo tuwe bake report una bagambe baje tukubutu because intwe ndume tena abarai una na ongo ende office ya Richmond tugambe ngende office ya Ndizi tugambe mora itabeke ile boundary ya sagochi ande temine tinga karona ja Ndizi na bona na ajiro kugamba ga Richmond ya wasali gukorwa
abarai imba watu busibori bukugamba n'abarai bande bonse ese ibintu bya mana bya magendero ona mangana ya Richmond n'abagambi bakabutu aina mangana lakini mwarengo aina mangana tigato tebi lakini kendo jina gote kya muhimu na gote kya muhimu kabisa nelinga Richmond imba bwatu bwoba bawika ba imagine nga abantu baro bakubarwana agrote ba Richmond yo kwandira majority Richmond na majority asema ya because majority bari ngo gote nge basari buna bana ngote basari ne kendo kya muhimu sana no cheno tarimano epara lakini no abana bawe basari ne kendo kira yego kuna kiro muntu ono nche nkina bere bali una mosinga tinta ke basari ikero mwananchi bono amangana ya Richmond yako kageranga mara nga amosimbaro batete basari ebe no boba boli bagutoro bongo imba tari boba bagutwara we are the government to gutwara boba bamagonyora basari ebintu no kwaroche bagusaria mangana bagukora communication Taiwan lakini nengo tebinja so mine basari mbia twanyirwe tende ningoge tanga necho konya abantu baitu banyete gese kunisa nete na governor ese mangana basari basari okay the governor who is the governor the basari to understand iga ndemo of course serikali ekora una governor but tugatutike ko tubeke bintu mbero tokoroka ese kesonga bakoroka personification of issues konya oranga kire gento nga simba na elimu na simba elinini na simba ko ngere governor ebintebi nebi right human inch no one ndongero bona neba ko te ndongero Richmond ata tangani nga masomo nga ose around ya masomo abeta bugeka nga se geometrical set jawe tu ose school chair. So no, you see, siasa to me ndemo. Teli siasa ngi yamona itoro kasia politics of tokenism. Nga tocha go beka kirege ntobono, nga nyo altari gabana. Ngongole daika yamo. Baba te right. Yanda go educate ya. Baba te right. Yoko yanda mosemi yake. Negero banyo lide. Temine tinga nga bono Richmond abantu baje babe basari boy. Tocha go tanga onya tali Richmond. You know, any right human basa rita right yo mondo andake ni maitena mangi mante ko sanga na unatoka nite ko toro musangire kano yo na recommend eda ke ya moye ke ne kada mo semia okay kada mo semia data o mai tege no ke to kuruka e ke ro koro si scheme of work yo go somia ndo bwate section yo to go lika teaching learning resources. Teaching learning resources no to bwate the class the geometrical set. Yo mwana irwa matemu. Onya ni hesabu. Abo na to kutumia constructor. Ose square, ose rectangle. Onya tayo bwati. Ta kuba ebo kokaki. So mwana uyu muibo taiko nyara kwa afford. So lakini oye nyore through kama simbarati. Igo gavana tamokonye ti mwana ujire bwega mate andake Richmond watira winseta kaya nyako baga kugenda numero beri KW'OMOREMBE ore ime Ndizi TV to kusanga mangi kwa manyegoro chisemi chaito kaitora agende ribagari EKAUNTI ndiriri bagari ya buno mwananchi ndiriri komanya mange koravuna chisemi chaito chanyire ko bachikuska bose kwande tinga bali bagande te kusanga birengari bya bona mabole hapo chinsemo cha Facebook nindo chaiga Kennedy Gisemba Ezekiel Minyenga awate abuna ni Ezekiel mugote mheshimiwa Richmond Manani out there na tano tena ndoja iga Joshua Asanya out there na good evening in Ndizi TV. This is Joshua Ongosi Asanya from Bogeka. Candidate Mheshimiwa Richmond explain long-term plans and solutions for our schools. Mbuya mono sana ndocha iga John Kebati oyo kabeire manager Ndizi TV aga ndete ko bwati omorobeli ndocha iga Joshua Asanya andaka ko boli amangana rengete amache what is a devolved function by the county government any plans ndonya manya ko bagotoa ayonsipi igoro ya merobeli bekire igoro yekyo ndocha iga Abednego Mongura atavuna korwa chinse mo chiri chenya tieko nitangani kabisa ama igago chiase omo MCA one honorable Amos Mokeira tigante veiga eskuru go savana gokora buya samatemwa needs a lot. It's a system of participation abaiboli abana amona abalimu keroyo makolense moyaye uno omoiboli aineki wakanire school fees erio mwana tanyara goseregwa kerengaki omwana nere akoromokia amasomo omwalimu akorensemo yayebuye. Administration of students joining a school is also a fact. Admission in Kagerete of students joining a school is also a factor to performance. For example, if you admit students in Form 1 with 100 or 98 marks, expect low performance. Aseigo evinte bibionsi mbita keire kurigerigwa na kubwati gubuya mbuya mono sana mbuya mono bina Abednego monguro usanga igore ngona engana twakwanire igore chisemino chaiga Peter araka murara tabuna watching my MCA Amos Mokeira omweri oyo Peter araka murara agandete gusanga ayonsi pena nyora buna no moroberi
EKEUMBU gia siasa na onyembo no kubwatana na itwe tubwate aba MCA babere Amos Mokeira yune nsemo ya Nyatieko ward na tubwate Richmond Manani korwa nsemo ya Boeka ward bayande yote ya mange igore obokoreri nsemo ye county ya Kisii konde nimete twakwanira mange igore chisemi kirige taragenda buya kirigi achire buya kirike mate gyoncherero konde twende se chinsemo chiri chia South Mokeira konta rasa nsemo ya Nyakembene no murobero yanda kigwe kibasero rwo cyakira no mugaba nari gushakira chisemo chiri chia South Mogirango no murobero bekire umuyikirani korende chisemo chiri chia boikanga tokaranda ki umurobero yo konyara goturubanegu kerogendrete na nengana yaretire libirari nyinge sana dia kisiasa tari twa se county ya Kisii korenda sensengi mana ni maitetabere tukobwati amangana timanda kaye buno mweshimiwa andake ngikiriyo ratebe buna Amos igoro yangana yakorekana chisemo chiri chia boikanga mbia mono ndemo ndanga nintebe ngana nche nage chetukusana ngento kiabeta because ntuna bana siasa unaona roje tukonya waka siasa na Richmond diga siasa ni bate mpaka yae abokora tugusiana gaigo lakini ekere bintumbiro bigwika tutari ko compromise no ngenge ntokero tukwe buna bano kitu cha South kwa kutolege ntokero se national government bosono county ke kwenda bogetuto zao sene nyagitari abuo njena Richmond no roje tonya gukwana etugukira tubange because tumeta ina magenda rajo konya abantu baitu igenge ntona gotebinche my personal opinion kerikia betali ngari ngentokia timai tingikia beta tingomanya ngoche getionde oseno na bata osoro ose gavana osondo wens but ingete ngata gentokia especially as abananchi because ngwaro chali SGB chiriko chikwando mtandao abangi na barenga ali very excited ngangonya abale form bachiko konya abantu because general ile scenario ne ko play ka tole nganya tiekali because muna na ote basari ye mundo ne bane chiri bubero komwa banta ba gente community lot so mabwa umakonya oranga ntutu aletre sia sororo so nchina tele na makosa bet as a politician nche as a person tingo ta akora gento nakele because you understand it me pakanero ne banga ntu what the differences ne banga ntu itaino kama na eno ya competitor asanare wika to abeka siasa kando twara tebanga tango tora konyo mananchi te wika sande twaka nandire ntebanga siasa ni maitenga ndo chukwanire ngane yo jumoto siasa netakire tunyake siasa ne atokuruke siasa ensafi na botugukamba na Richmond gosana matanga tole gosani kanisa gosana na bontora toko koswana na maskani tutaikora monde maybe ngoru zirigo also na sekana no yoseka at the end of the day to pass a message ya umwananchi beka to judge mwananchi beka mu atebe ammo simbiara atari Richmond lakini siasa bone wikanga ne chinkundi na masas to me not having any direction in be to kwenda Gusii and then it's unfortunate because when you go jakuru either way asaba rival baito baligoro so when you go keep picture be especially no in Saint Tole no man because goli to ali ngento kende kiabe to no ebo Kakamega kende gichinkundi ngasija matanga as a politician not having any trend in be teta kiri to end direction hiyo because bona labo konyanga naenda bantu akumia na ba umwananchi kawaida eboniga eyanya kembeno kwa wata ni basari yarenge mamingo chikobere gento kya boda mamiende abanyagitali abaruire bari nyagitali so bona abakonyora tumisira abantu baitu okay so you want to I don't support it aina magosa beto whichever ngikya trigete ekagera bagaikeso igete level na magoso na tingo tagento na kirike banyatieko that's why actually na beta nyatieko personally kero no aba obisa bagabana bajete I assured them njagjo no gavana ale uchomba nyene I was to assure him amangana ito no differences no to kusema koso lakini wikiranga ne base koletera abantu baitu abungukira abantu eto ranyole base ritangana mangana ande to tikonyo waka siasa kana nimateka to tera zikinse ya mochiri chanya kembene nsemo ya South Mugrangu ningana ya kone rumona talinga kintangani ko yara kobake ko korekana ebintu tworoche to korase chinse mochiri na andake nimaite magaye korekeri ko korekana ndoroche enkwana yo mugavana Simbara cyo kwande chintunda chinyinge magaye enganeri ntwaranere omo jumbe bwensemo ya South Mugrangu yunandore chief ipase nsemo ya ebunge nene Silvana Sosoro nere gakoru ensemo ya andake se korengana nere ragote buna niganya te kobaka ko chegigu andake ningana andake Johnson chiasokire isiko kiro muntu akoteba andake niganya te kobaka ko chegigu kurende chisemo Johnson nebo chegiri andake enchirero konyara kobaka ko ero ko chegigu kuna koroko andake obono limo chene rikobera timanya andake una Richmond Manani emete aina no rumo raise county ya Kisii no bate diogiri yao
ngikerio ratebe igoro ya ebicha twaroche ya chisemo cha Nyakembene South Mugirango. Njengete ane narabikwanire sana egento kerikioroge tugaria nkero tokuruka ndateri somo bungo South Mugirango political immaturity tara mature politically because uno mheshimiwa Mosia kwanire gaiga agoto gutwara tofauti chetu, lakini when it comes the common mwananchi yatomwa maskania because ekwara konyo gavana uruchi wodisa actually ni yakanare kwani konyo urule Chitago urule Getenga urule Moticho aharenga goikana oro wasani gavana ikiroro n'abantu baere nabo sabaye babantu chifomo nare podia mungo kwa nare omonta aminyoke n'ekigari oikorore te Petra tete gochiko sieke pare tange chigari amaye goika abana bangeko minyoko ni kwalo chikiri kiri gavana gago te abana ya ba minyoka bose abana bali ma dunga bare ko minyoka bare komia oro basare ne masasi pakomo chikiri chiroro chibundu kijireke fotsere so egento muna keria mheshimiwa sora korete ono bwana torate borobe because omuntu oli okomyeko gukyali akanya ali basari manyana omuntu otenyareti aruche na omwanzo na shilingi 500 na bochiko mukoni usinone iri na beko mukoni lakini ekerego ikigendo buna keria n'abantu baye be constituency yaye lakini ekerego ikire na barete iro gukonwa uchakire gokora omaite ntwara buna bono gavana na etana neri Christmas ese kushiria bande Christmas ikiga ko bagosi bakagenda auto ubwana gete president ngo cyari umusoja baretire mechere baretire chingende lakini nenda toko tebanga ni ngarika yake tebo koraki Ndake ngarika yake tebo kaya abantu mbaretire abantu nare mbare omochero uria o obete bubi ndake Richmond bane se faida ya interview ndake enda kubura ndake ndurukania magana tore chisemo cha Nyakembene kore kya gwanko yiga bono story ya Nyakembene omujimo soro monyene nero chete akareta chisengi ekarare tseyi boni nga ya chire abantu mbomyete kwaro chiri sasi mondage tulisasi ole ngumanga ya gavana isasi yage togoto on suppose isasi limwe bosijeri ari gocha kwaka gavana na ngangi to kwa na Kisii county boni because of we are able to get a political intolerance we cannot tolerate one politically must we shout egento jigyo kanara ko tevangelina ki kirikia bete ngendo kirikia na ngaboni gya isasi diri ari gocha kwaka gavana na ngistori kwa no Kenya ni ngao digatusabe na kigere na kwa na story nyanza kiyaye bachire ba naroche abantu bari statement it's an investigation lakini bona unkana CS igor machogu odikere liruga digo te van orange el bishop orange pastor Ogita oyo PG orange yonde oyo SDA ngabaenda bachigwisaransa bakwane nkibago kwana tutaramanyanga ye problem yakarte yarengi amake Richmond ni kwende bagari inde bado tora chi point ya chanda ke nimete watoire bichengi kanu eki kiari ngari korengana na ensemo yao korende ni maitanda ke katukuri abara ya avance babere na bara yanda ki abange bakubarigiriri kerogoli mu governor Paul Simbarati no mu governor we county ya Kisii na taragendo ye no ngirwa kwana ataka ya moyoka kerogoli na ke mu governor Paul Simbarati ni gari yanda ke mu governor we county ya Kisii yanda ka omokonyi wo munyakerogo we kiama kia Orange Democratic Movement kerogoli yanda ke ensemo ya South Mugirango nero nigo Silvana Sosoro aromo jumbe gwe bunge yu na kando nekyo konyara koba umuraya nda KSS Media National Assembly ensemo yaba bunge konyara koba nereore chief whip avonsi na bare ebyorokererio asabanta bange kurensemo yaba rai na kurwa ensemo yaba menyi timenya ndakaye kurensemo yaba musmukaya kiki gyato ikira igase tori egeto gyato ikira story siasa otawaka siasa because ona ngento neke kwa gobori ke Kenya Kembene kwa igure Richmond manyana to isana koma Richmond meto no MCA Richmond ndari mo DCI kino gweto manyana akara ko kweresa una kiabete maro gote biri una bira kitabekire una risasiri wako one minute ngebinte bitwachakire kubira kisiasa
ona Richmond ngendo kiliatete kiliatete kemufeva au kebekabo kelindete kemfeve go kebekabo the same thing oisa kulia no story chinyinge wantu achakire kujitumeka waka siasa igo nani bono abantu te gwijengana ebintu bya mwananchi iye taribia because kulia siasa uno kwabeka kwa kwanire igoro ya ODM wa kwanire igoro ya UDA no wale ngendo Richmond atagotebe ebintu byo gupimana ko no kunya ko gisegeki tari nyakembene chachake no alia sa assembly to kwana iyo no to kwana umetenga abantu mbarogo ni gabata wakano umushara senje ya siasa ya intolerance Oreogo umushara inje ngwana metera ke amos mokanza te bada gatia machiko yen kwana yana gara kone kibuna ndo engani litole ndolete ngani umushara ngo tebiese abantu aba babiri upimana uko kwagerere bono muna Richmond namgo yona maji kolete topic elinga ngose ubo gache ngentete gacha ugonya gupimana ebinde mbiro bigotokonya nabona kwanyoranga muna into binde mbiro birakorwe biya ese nja bono batete gupimana nga maybe governor Nero Eastern State rubona ndento musigete no yondene no muchifu zenje gupimana ko libono ngogera ebinde mbiro biturakonyeke maybe kusire kiri binge tochikomia ndake kero kwana igoro ya ngane yo ndake nimaite watebira ndake ningana ya renteru weterense mo ya kisiasa nimaite ningana akora kanetasi ya wiki ekonde toire no megranda so mwaka yo mo chitariki sano nemo umutinyo mutangani umwaka gwekiri wibere 23 ase ward ye yo chinse minju cha goikanga ndabwata ndake umuroberi ndake borenge bwa amatanga na asense me yunainde toje ndokubukana konde na inde se chinse mo chiri cha South Mugirango na ndake ese bicha abari bango bado nabwa baba umweshimiwa Silvana Sosoro na ndake umweshimiwa Paul Simba barati igo ningane etara batari tangani piyaba to batanda amatanga no nyenga kibonsi barenga bajumbe mega yobo choribwa umaka bechiri wibere 22 naro torero kungusana ko kobororo andake Richmond manani sense mo yao nandake kurane linara ngwaga ni kobori bono ebeke buya andake ngiora teba ndake gyato bekira ige to ikire sebiche ye na abara bara sebicha na aba babere on njega ndiyoga ngo teba madi na kwa ngoro ya political maturity abarayi baitoma bwene tukoba mature politically before utarachi kubodi chukura oikomanya onare kotorereti abarayi bande na tolerance yegochera kuna bono ryo mujwa mozi bonde ongero kotojam kotoira abantu batari kuri mushara mwe musiki ore EKAUNTI otari kuri mushara onye ko discipline case ko issues you get suspended never in Richmond. Unko suspended, evento being nara sort out. Even David the winner will go away in public. So in J, even we have to kill gasoline. Abantumbare, Yani Babuate, and Mokeira down, made it naturally. Because Omotonio take a look of government. I got a Nabo Yoga. Only got a Togo MP, I got a Nabo Yoga MP. Into Kiraboni, got into a Chukura. We are past the elections. Chukura moni antiga nduwa tangi miyake na tote. Kuhele chukura chini. Ojo utesa nigetinga gavana simba harati neno mugavana. Tigare merei asi miyake. Onye gata ite kuruwe kirukia ikio kwa MP. Tigacha ache ache kubojo mugavana. Bashi ndani na gavana ngako mugavana simba harati. Gavana nena na wako mkia mwako yorate unaki kweli oyongui. Amotigira mwachinga chia ya gabe. Why is it? Iyo ndongo bodi na ile hano. Eto bwate chinyomba isana emo chincho musi. Chinyomba chisana emo umuito tunyero mumro manene. Ogambiri buya gakora. Emyaka ya 10. Ingi yako ere toro mumro yukabiro mubasi anyoreke ogiki. Toko chaka kumutama. Tiba kana ngato kumurange. Nangonye no soro yu. Nangonye orore sibara na wata magoso. Nangawe ndikurange bono maturity. Arange ya motebi gavana. Injuoja toisaranse barangirani toisaranse ize atebe yaye ndukirika banangwa akotega ngikiyaga to akora bubairesa ne una toisaranse tiga tiba katoko genda isiko una abuntu akiri chikura abantu batu amineti bona to genda isikari no to chikurta namagena to chikurta namasasi for no good reason to kumiso mwana inchi otamanya tikende yonsipi bani na bari baringe gani abane bari bari umuto bari kunyara komye kono bekone nona abana bari kumanya bugwe kone egento ya tuikiria ya history tiga tunare ko turere tuwana nara neba ngo politiza history bintu binde
Asinali wiko when it concerns to helping your common mwananchi. Tikatotiga gwaka siasa na gukonya wananchi. Ndio bose take advantage yo gutaka bwa abantu baito. Uchugwaka siasa irembe. Andake gwatira Richmond manani ni maita yonsto mote abada kera chisegi chikoba uyo ko umia mono mwananchi urense mwananchi obato kwa semaria savara ivuna abaiga mwananchi adake kuvekera ini mapema achikonyora ibasa de mwananchi kuveka ago semeria savara yaba anyare ko baka konye ko mweri oje nero tali konyora livaga lyo konyora amagendrayu na chinga kechu no konyora livaga dia bene lyo ko somandake amagani na mabori ya mwananchi ese ekeren chinta kabune chendo chaiga I am Juvenalis Mokaya kuruchinsa mochi aboge ka ward wish to most sincerely thank Honorable Richmond for the good work he has done to our ward. Tell him to keep it up. Oyo amekana Juvenalis Mokano chaiga Derek Matoke kuruchinse mochi abogeka. I'm watching our able favorite MCA Richmond. Generally our ward did better in the recently released examinations. Ngaite ara somwe kwa monai ndo chaiga mura concepta kuruchinse mochi richia mariva nare kubori naki aikiraniri chira atoete igoro ya Nyaure Polytechnic kagerete nenkwana muranyare kwa mogoto wali chibu otage hi Ndizi TV. I am Ronald Moracha from Nyakoe ward. Say hi to our guests. They seem to understand needs kwa ward zao. Kindly find time kagerete vaisa negete na enchera Mokeira nelia ndo chaiga Joshua Monguru Ishmael korwa chinse mochanya tieko Milimani Kinyozi. I am watching. Hi from my MCA Amos Mokaya Omweri andaka kovoringo kwani ndo chaiga ndemo. Today you have mature leaders, well done andake okuno kovori kwa ndo chaiga Honorable Richmond Rayori is doing a great job in Bogeka ward. The maraming of roads inaendelea Bogeka as well as basari ilipeanwa vizuri Yunengani, and our MCAs in Kisii County are heading in the wrong direction. Let the MCAs do their work. Oku nengana ende tuanyore na ndicho kindly tell or find amicable solution about Osoro and the shooting using guns. Abungati ya varianda ke basangire birenge review wetere nsemo ya SMS line nambere gura kwa screen yao tinda gosiekera isikora ya nsemo yao nabukobeko kovori kwao bali babekera chisemo cha Facebook wasande Facebook asege kakeri getari getape kore ketukora na kesengana twabwataiga mwansi moyaire chinsemo chino chionsi toje kereto tebe nsemeri ya Kakamega kereto chada kenganeri ya Petra Salasia konyara kobaga gwakoroe omo MCA korense nsemeri ya Kakamega abuno anda kintolanse iseko gendra abuno eko chi esama tukare usonya sorongo rwa Gusii tusekoba ntokurira kore ntwaro chandake nanyarete kobaga kobwatu gakobe kwime na Petra Salasia ndaka gasokane bail cash bail ya 50,000 mega yega kore kerigo okore kana konde Kisii aiga tware bikore byose keriga ko kanto umwako etensemo ya boikanga ndake ntwaro choro botiro kobe kunyara Nyamarambe police station bantu mpala nyara kwa bakubwatu ndwaro chanda kensemo ya Kisii omorike monene gwe kiama kia Orange Democratic Movement Edwin Sifuna nere gakobori andake insema tuko 18 baroranda kensemo ya obotenere nsemo yobotuki yatukirengane erike boikerado tomanye ngo bwate imetese njo buna bwate aba twensi ntware ngororo kolende DCI neire chinguru chokoro botuki obu temandake inkerike irere oikerabone otaronde wose akoiru biara andake nakere mutari koiru biara obole mwe bokomenta nebikore byagenderera buno wake wekire buyandemo ntuna ba MCA ayino morali egasi abasigari etokubatigera lakini tuteta abasigari bakore gasingia guchunguza mangana bunaye kuna nabo tebi nje tiri go blame Osoro se Simba because they might no Richmond olengo na barao tebi nkiara go koro kwanza South Mugirango anara tote story buneri lakini nje ntoma ete na might kento kina roje se TV lakini aroje ihe minetinga nche buno mo MCA tinko manyangi kyabet na nita kira basigari baende bakora uchunguzi igono nyama yako rase TV bado torochi kende no of course ngendo na roje video meri video na bo mondara take anyebutole orore kirio tete arore tokumanya mwede video ile atakire gatika taribu ugwete gabane kara ko ende se interview ekara ko interview akota anga bona achete na akorete ebintu biro je se video so minetinga una wateba abantu abonse mbatakire baende ba record statement abantu baito ba boborendi abasigari baito bakora uchunguzi and then tebega ndemo tigenya arekana nyete konyarekana ngano unde bwensu bata magoso serikali teba sako pendela tigo monta abwatu nanda abeku asomi gwa kuna fine india ninga tune gwata ya Petra Salasia elona keko gera ebintu ne tonya gukora bunamba
politicians bikogendera because umuntu unongwara ujo negento getengera umumara narole kubeke go bimbaliri ngakagoro kuri Richmond Bedmas baraza agahaita bakaga akaumiza umuntu sakweza something lakini ubwatu akego wandoleke bond osoka so meaning ngabona next time Richmond esa kuri ile ndo nagelia aro nga ulitaba letu na bakwenda ko legendo kendo bogeka so netakire punishment itokonyore especially into politicians in Richmond na bande nyoro muntu tokonyorekana nga kwachegiro muntu na nde magoso naro bekerwe fine ire ndito so that next time kero kolengere ko kolege ntekebe kwarengere likabere igonche ntebe nga tigaba sigari bakolega siabo na ndi ntoba so na masika mangana ya basigari bone challenge to atwalire nene ndemo esugusi no ntubwate umugabano tutwanjite kabisa Richmond na bawo confirm akare ko kolege tutokoroka prosecution yebina as a public ono ngwaro cyari gore karari ngemigoli akweresa kabisa akweresa ngabona ba plant kumuita amangana ayo meta tali biyonya ko te public ngwaro jina ndilinde igawo mu marage to itutwe piki naro as much as najiri ko topic lakini ukarora nando kwanya agaba nago te abuna itetu na tiga metwe ne CCTV ya sare tuwe you know emanating about nebi otete koletera public onyo sympathy siasa liba hoko amangana ali ubwato nya Richmond bona nyata maiting kiabete kanga bono chira somo sigari alipoti mumurole nya nero kata makosa bwato lakini tutike siasa yogo tarira no as much as umuntu nago sairi tutike siasa yogo che ngiche una ngiche ga nchendere ga una Richmond ya sumbwete akakora ki ngende asamatanga andere nyati mbwate reporting Richmond sumbuire genda asabasigari ba report ile that's why to bati ndero kyo asabasigari kile ndo kyabere beke obi beke karu evidence abasigari bakolega sasa kile wanonya lenga toje kuka samatanga Richmond akoga abasigari mbakonyara kutokonya ibinte bigendere ko sarika iko namangana ko nyanga bantu achira sabe unabagusa emaitanda ke guterese kare kare ndo mne biyo ko kana ndo maitanda ke kere omorembo taiyo magendo tari goikirana nanda ke nabo konyora ndake omuntu akwara ndake kiriketaranyara ko bage kogenda buye sengenjo kiro muntu nabo tubusibole bwobogima no gusogosibole bwo konyara koba gakoba moyo nandake nabo konyora kere obugima bwanyara ko bokogosereru nonya ibuna amus mukaya wikukule esengenjo rubugima fura kolinda ndake tifanya ndake ndo totore kare kete kwenda somo timokomoke go tunyare koba tukwemanya mange korende esengenjo engana yo Richmond iseta ekemo twendo mutimoko tumanya gutense moyo mwerio ile ndogo de yumwana oyone nekemo tigabe honest no tiga no mwana iyi no mwana tigabe honest to what he is saying umaidege no roji una bantaba yekero kungene usibona sai kutemwa lole kanisa usibona sai kungene I know mura yo akiri chikura ekero kurige clip gete ekero okora oikobe ebugo judge otse idugo ugose inkererom ose kere right njego ndio kana gote ya mushimamos ege ndio kana gote kaba honest karu sore you lose big ekerura nyoro kungaine ndi abantu bawo nkwaro chengi yako wona nchinya ndiye ko gari usoche boge kaga ochenga nebintu gete gote ka kana nabana nchimbaro nongo jaji bare these investigators abako teba DCI na nini ngocha bari ko chunguza abantu bari bakoro eye witnesses lakini how you need more classes ngo chiketi ibintu buna bigogena ndubu ata abantu ko eye witnesses wikabachi kurangiri oje kuliga these statements the eye witnesses is konyora bare 10 against 2 that means ababane ngo correct they win the case automatically so njiro nana ngo de mega data bon gasto ikerete asi Gusii yeito tero in the right direction ndubu ata this into anyora this is the first time Tony take into generational change in Kisii leadership ekatoni on this generational change tigantogera abagaka ka bachiko tebanga abana aba mbamanyiti kugamba bari abagaka bari bagendere gutugambira ayo ara youth ekero nyenga bano gosire inje have every right from the majority como de gabana kubati kwagosire siga kwegerere kebe dangaboni ile ndobona tokote I know so is your friend ekero your friend and is also my friend yes no ngo ikera tore sigeta to kugamba bono bya ndonye yako bisebindo binde nango bwendo rana ki umushimo so na go sete yani nchemo nyore motebi ari mbo bakorete kubwa ko bisebindo binde ebiye karto ko bisa abana mbari batoroche boniga mabingo abarabarai narna bago ko bisa ebinte binye baro kwensekarete osoro saisa asari gete boniga arren ko motogiore
no lakini kiyara gukora andake Richmond andake bwatira abo andake ntuko bali batubekire birengere bya bakuruche se mochiricha Facebook ndo chaiga koteba Elkana Onkoba watching my MC Amos Mokeira tena keep it up, you're already ripe in politics, 100% with you. Ndo chaiga Albert Nyariye koteba I am Albert from Nyatieko, langu ni pongezi kwa mheshimiwa Amos Mokeira kwa kazi nzuri. Nota iga Robin Mokeira andake akonya gusanga aiga gatia bali babekire chinkwa na chiabo Peter Araka Teresa Umbote ba watching live from Saudi Arabia. Nota iga Elkana Onkoba I'm watching my MCA Amos Mokeira unaika cover ginko mosoma Robin Mokeira Kennedy Okongo Amos ni mtu wa Osoro tunamjua vizuri. Ndo chaiga Robin Mokeira Arati and team niki Honorable Amos, please advise Richmond andake kobori andake onyara kwa kivuna inubona bunamarai buna moikira goteba mwensi murange nabarai aba kando nebyo gotebwa se TV mubasemi okura kuko boli kwa abana inchi bali bakobwate kwa kivuna andake bali bakomoikera umugavana Paul Simbarati bamoikereri andake enganeye ko lokomoikera mheshimiwa Silvana So bamoikera nanto arandake omujumbe bwensemo ya Kisutu cha Chenoto yo Mokeira buna Jafet Nyakundi ore omogachi we ekiama kya United Democratic Alliance ate abuna andake talinga kiboniga yogotebara keningore buya guseni ngotari buya ninga kiyogo sangamo omurembo bekero omurembo ororo ebyama byonsi nigo bigokonyeka kero omurembo ororo ama gendero niga konyara koba gakoboro ko ruchinse mo chonsi konditima yandake nimetene ngana turakwane kururero mpaka mambi konditima yandake yuna Richmond manani yandake nkikeriora tebe kwentege korekane boniga erinde tuira na somorembe na ekwate bandake okoba gwa kisiasa use political maturity. Bo chega tunare goteba neki asabanda abaminto ababare umaite ebebetega the president ya UD ya Kenya kwanza yo will come to one oyo no mundo ringo bodia lakini ngora te ya bana once the time ukienga no mukono nese siasa oni I can say no mukono because my politics started in 1992 whereby timali also Amos konyoro buyu usachini usomo mwana orengi likewise no solo igora iboredo siasa yetu sasa tutaite kogena ni siasa tu watekere introduction of multi-party system the late 90s tilikuwa arikonyora abantu baba buya babwato mukutano abantu bagenda ona amasasi umukutano era tinta ituira ni that direction those are the dark days chirichia kama ntwara role president yejichine chiara beiroro we need to emulate the peace as wananchi and ons asetole tuare bwanja boniga Silvano Sosoro is not the first chief whip Kenya yanyorire ono mwana moke kwanso twekiroko kiryata batingu kiri aho karaki kiri ako gambira eto mwe abwana tegwekanya ekera obo chief whip wae abwana ko parliament as a national assembly obo Osoro tari chief whip ya Kisii county are chief whip as a national parliament kago che county nakina ateba onye gavana ogosire tigache isaransa n'abarayibandi bate bigavana okorre gavana ogosire bibaga yuko chikuri kebintu ebi ngane era bono okori influence ti transfer ya basigari left right center umushwa Amos nakwa naga gatutira basigari bakore gasi yabo egenda atara kwana yoka igaiga eribare ngo mukutano na mu county commissioner eba isaransa te oyo bare isaransa le mukutano emenge Amos yo bunarega no muntu oromiya lakini yo mwanyi bwa eti matinga ya tuta because by now kuna to kwana ega na Amos yoyo na ngane ro uga de besi abantaba oisaransa no soro omadebi osoro ekena kito bwana ndako koreke omwanyi no muya omwanyi yale lakini abwate problem ya ochiro tu kutiro mwanyi bwa eroche omwanyi gocha bona busa umetera batoko mwanereri bagakorwa sensemo ya yanyareko bagakwegerera Amos no mwensiore bwensemo ya Nyatieko ward no murayore bwe county ya Kisii no igendire n'abantu kukwana kubakora representation na kero murembo rororo Nyatieko okuyubuya kero murembo re Kisii okonyo utoro bosibole bwo kwenda ndo sikomaite buna obosibole bwa mbororo timanyanda kai ngana yankeliora kwa usembo semi kibulioraru ayukorana nayo roche orakeiri biraria kisiasa na intolerance yetu arorire erese county yaito mbia mono ndemo litanga ninga kere Richmond ngambia mono asokumanya no mungaininde ya kabere wantima itiaro nga yako banyana ni na tuto to ngaini oroje because inchemba to ngaini oro tumedilia go chombo gore kininde lakini ndebe ga
litangani mbuya umusikeri chimona chaka gotebanga uchaka gukwana igoro ye president yeito mugavana na mangana agendete Gusii litangani ngotebiga chikaunti ntubate chikaunti renga 47 koigura ande asirango chiro cha president ya gukwana ase buna Kisii county nkige kogera amangana yale Kisii county na tali county na Nyamira ntebe litangana nene na ikwane tirinde karatore no governor so Richmond mosocho ngateba amangana yonsi agenderete akogenderese nje of course na bikunyarikana nga governor maybe na bwati chishida chiae no soro na bande but ngamangana ye solution yetoke umuntu bwateli chibuga governor because umete ka tubwate governor bange nganere na kwantelinde na bange nganere tata ase county emineti nga osomo muromonne kwaro no magara gara ko mateka twarenge esbarenge kansa ngabenga nga inche na Richmond tene nero monne esinde ebenga ntu bwate differences wente ko tebe steli to akabekire nga kwende ga tota nga tema to Richmond no mumuromo nero takira chante nga bono ya eno twetanire oneta ke tuisanasa so bono njege ntona blame kenege ga no mugavana ito ni mahitinga yo go seiru na and everything but nero takire bona iranes ale taba muraya abaye bonsiama amanye nkyo ya kogera ngegoro yakora atbeke ale tendo to go ke truth Richmond ngo una majikora bishige ntongera umushimo macho watakira okora koleta bantamo kolyo omorembe so that Gusii yaito une region ngendere igo Richmond atange ibine bintu mbago chi and everything but tuigweti igabona isako basolomon aboko manyanga ngoyo umwana atali oyo because Richmond rigwete ese process yo koleta omorembe onye tuguterisko ni lakini jente bene nchira netakire to kwambe uchakira ndege ndenge chakira usurubika because bunantu eto chakete difference chiko chaka kona kula assembly tigango tuisaransense tumanye kiro monto nkeko garaku because no orojo mwana bona ne kuga bana gote igoro yichimbera gatanga mwana royo moko gonka buya oyo ndokrom manyango ngyo mwana yanya gukurumera ryo kalyo ta tiganga lya kuruma ko makorwe kwa murta gochinsa bono ko nyoranga tora solve solution tigango tuisaransense amanye teko banga kera musia chakiri ko imyokiga se maybe governor Richmond no mutenga genda mutacho mutu mo crash kabisa solution teyo the best solution here and I mean it ese no yaso soro na governor gendo keyo and I can tell you no Richmond abawo con family ase siasa enemy teyo itaba solved na busani mboyo botaye so meaning nga no governor uno roje bakurutana na masasiga no soro abantu aba no mbona Richmond bunazonya kuogana Richmond abanyanga governor no soro ni chaye bakale ko Owarimo. Nabiko nyarika. It will never happen. Siasa tutike siasa ngwaroche ndemo ngwaro alinde liri no ekero mukingyo Britain acha. King Charles teta. Ndo mutanga li olingi state house iraira. Na ero wote amandamano lakini ero lere okale state house ko kwanya. Unaweke ndote wote ngabanda bamba iwana ine. But bantu tikabale tu kuiwana no kugoje public. Simba no na usuru tikabai saranse. But nande mbai saransa boka nto batabara ibande. Tubata ba MP bande, tubata women rep, tubata senator, tubata ba MC Richmond na njena bande. So that nto solve shida ya usuru na rati, totige shida ya Richmond na Amos for example nyetero. So that turasuka una what kebeka rightly 2024 mapema sana kubeka libere ya siasa. Because buna woniga no into Richmond ngurutole ya chi ward. Ngotsa batore no into to EKEUMBU story. Actually that is why we also request no governor EKEUMBU. So that emiake yoras kite wikanga 2026 ono abantu nabacha bugo bacha ko campaign abande bache se count bacha ko campaign ngoma chire ko beta ke but woniga mapema tikaturigenchera tugambe tutegererane tuikore bali banene muna bono Richmond na gavana baikoraba abaliri bategerere medera karo montoro mo gusumbwa sana maybe bano banyore tugusumbese je toraba batotegerere bamanyenki batu accommodate tukuga mbago to crash aho nyanga Gusii agendere nimete biro byakire sana na toisire gukora ndakikaro tubate kiarero amahuri na mange na ese Richmond ngo cha ese kinsabune chiga nimete amanga kwani rutwa kwani ira mange igoro ya osoro igoro yo mugavana Simba Arati kondake ngindoro tura kwanda ndake tolerance gusoko igwana kwa ben ase assembly ya Kisii moraba MCA 50 na babere no yomo bagotoka mali na ndake ntubate majority tubate minority konde twarore iskaiga komusano okonoko koraiga nari timanya ndake kelura tebe igoro ya omorembe na ensemo ya assembly me
nje ndo na tevese assembly yetu ya Kisii intact 100%. Abantu baro bakwibugi bari bake umayete none nchiro cyanya ko burbarimo nani that's what minority ntubwate na majority Ainda boko tutereka ne yo adakete barake. Okay sorry banabu. Okay. tinda de bana minority inga nabu kibarimo no bari mbiya bari they are exercising their democratic rights mabwate rights yo opinion serikali usiyoko weke serikali a checks bono a problem yo katubwate na the same people wako eroka minority otuko na okonyora to na barabu ese serikali bako isiko gaiga konyora ba change bakke that ones there are about 13 including so much more amos ya mujmu amos na botoko mu katwa na nera bakasegaba na ile shocks me kermara obango manyora usemame mugaso na manyora ari bono muhino paki ingete kabisa na ile deputy minority leader bono mare pagachinza jino to siyuna ki wana ke parte kegende lakini na boto yuwana nene kindi ndio kianyagio shikia serikali agepinga oko bana ile tabuga tinguru ne minority ile tabuga tinguru ara pingere umjara umuswara kwa serikali ile ndongere daikia ya mana ari kuirana akwaniranga governor ko explain ibintu bibokarekana governor as the CEO of the county that's a problem ya beide governor na bwe to go chaire seraba bigantu gati ya korekanirega ekiare giga so governor explanation ya governor teri gocha ina badu gocha tuko enlighten ya bando kubatebya ibamo goto nyino twara maisusu gendo gati ekiare onya na amusirende amusyo amwende bompinga amusige ntagompingera amos for one amosi atagete motigera para gosene tenda osa amosi atagete nkoregento bete osa amosi atagete moni kere gosene mwana gavana has a right to explain so eka goja sei to gali assembly ile ito ndugu ata ababongese abaishimwa 71 out of the 71 only the problem ndugu ata especially tigana na nominated mbagwa the problem abara to the problem se bara about 3 omaite mbai mungete buna minority bo ba ogande story ngoko ereri abamba kachite paka Karen ogashagwa deputy president notion yare ngoro iyo plan na babo impeach kaba Moko alenge. they are I get the information whatever I'm talking it is right no ne na ma you want your information no na just told deputy president yo no what the story oyo no mosani one ina gote so bona assembly essentially ende ekavuga ngotume ko bare bata babwate plan including the regito go escalate para sise yechi kwaro jiabe nyakene bago cha ku plan na bata ko imbicho mugabana bago iko bakubori kwa babunge aba ishimwa baba mzimba lengo mugati bako nyabo bwata aba mzimba bakangainira bakateba ntati bakanywa aba sentati bakaira nigwa bakatebugenda muri yabande so lakini at the end of it assembly ntundo bwata omarembe mbacha bakancherana the majority we have the say the minority will have their say but the majority will have their wait andake kerede akwe biro bya chire sana mbya muno mwancho muri na mama uri no na mange sana bingiro ne vingi konde torachi gokora tetusome birengere byaino ndo chaiga awate abuna andake abelvis oguta say the truth and the truth will set you free na awate abuna wasoli maliga andake igoro ya sasa chigendrete igoro ye county ya Kisii ndo kongusana na Danstan ondie kirikmond andake why are you schooling okay ndo chaiga Elvami Belis awate abuna tote bani ekere na kikera tokonye Robin Mokaya muchandore county ya ito ya Gusii ne linga onde tayo utagite gwekeia governor nere omanyene county tigango ekeye onyega tagite omorembe obuna bosemi bwa Robin Mokaya Kennedy Okonga awate abuna kila mtu afanye kazi yake ndio maana itakuwa Kisii but Osoro must respect the governor kuna kerengere kiaye Kennedy Okongo nero gosanga igoro ya kerikendete ime county ya Kisii kondi nimete ikaro ya sasa ne giansu na boto wisaransa igambaka anke mona una majority na minority kereba kopira nambali 10 na raisi kwa hivyo wale baga mbali tukoli makore dese nchwe biro mtawa kokore ekyo
Amos Mokeira abange bakoretia seboniga korwa chinsemo chionsi chia Gusii baraba tubati koru chinsemo chia isiko na isiko yense ya Kenya abamenyi banyetie kukurigire ribare timanyandake ingana oyo mwelio tochukure ikaro kia lero nereri ebintu bibere ndemo litangani ntebega ase mangana yonsi pitisege chitubwate okonyoranga at the end of the day umuntu kumia no mwananchi mara kwaro jo tujakere kuri bintu byeji pigi bintu byeji basari umuntu kumia no mwananchi igona litangani nchendu magical advice y'abananchi baminto kujakera abasaye abangina ase siasa ye nto basa wanja tutumeke ase gisegi cy'abana siasa because into tokumia anande nte by'abana siasa baminto na Richmond n'abandi nka unanateba ko ruri mapema teatwa ke siasa ile nsafi siasa etaliko ekutume ku mwananchi ube nande siasa ya magendero because woni kitubate ne ya magendero nande message ya muhimu kabisa na arwase abantu abana siasa bange especially babo Richmond na bamwapo message na roya moya yogotebaiga tigatoteba umaine omo muranara bulikiro byoteberenga tatoteba umaine ne kemaine ngitobeke tobe aba abantu tubato bosibole challenge tubate Kisii County obulimo na uburo bonge sana obulimo bonge okonyoranga tukonya kwereza nebinte CCTV ase chamatanga unaona ibintu bikunga gosobo kurumimboro osiki ebintu tutai kuira ase koti ibenche ndona dete tokote umaina ande tutoke yamangana unaona kwarto rira na Richmond tokoro suno mwaka ande turangeli after 2 years tikatoru CCTV tikatoru asa matanga toru ase twende tuisana sense tokora bana inchegas nalio konyanga maberera na bakonyora ke ande tolemerani kegera siasa ye beyond siasa in Richmond tunabage tutu tubate history so ntobasa kubeka siasa twetani because siasa no waka siasa ne tokoroka isa competition of ideas to compete as ideas abana inchi bokamba batu kubwa lakini ondetaba so kumisonde because we need each other as Uchimambi beyond politics. We go nje sabo morembe and then tebe sincerely, most sincerely asa mangana alituaga chiri abananchi twakorera makoso waitania abananchi tebe na pole unanchi itali siasa na tagawaka siasa zote ne omorembe siasa era interesting toko gamba toko tangali una Richmond bagamba namos lakini at the end of the day abantu baywana na bakwana we go nje sabera abantu baito bagusimbia mono ande mutusabire especially kanisa tusaberwe na lumete masaba ya tatanga ino konyolanga no into siasa itu ya tutantani tusaberwe so that onyole tunya ko gambera abantu baitubia kongondo tayombia mono ande mbia mono so rutwara mbia mono Amos Mokeira chinga kiechecho ntobwata iga Richmond manani amanga kwandu kurutwa chagete nto gukura korende ngana yawo yo muri ase bali bonsi baturigere tikorwa iga bali barochi ayebuno murai barocho gosemeli korwa sore bagento gosemeli korwa sore no kile nongo te abantu baminto bali bantegerete siasa teri rais na siasa teri kuna abantu bakobuganga siasa negento ikore ruritanga nekere kwerure ikomanya na kyo korra abantu baigasi kinekigente getangana na abantu aba mpo abaita cyo promise cyo abaita buna bana na no muri kombori gore ya mache my former competitor na mbori gore ya mache chinga kina chechi mbono chagete implementation lakini ngagitera ni aso boni bugata mache so abantu ngo ra consider mache bare batanya ko nyore pare ya marani uche section ya mariba dato banyora mache ar pipe na baba mate ntoje tokore mo reticulation which is image mbali na ntoje tobega na street lights chipara chiro kuna section ya gesoni na kora chionsi boni gamara minge entrete abantu baito boni ngento batagete Gusii tigatotema gusaberana tobeka amasabo mono na umuntu tamumaye tinyasaye nyasaye ntogenda sinyasaye nyongosene nyumba ya nyasaye tobegete chianga chinde chire tofauti kirito tebya abantu tigebe na kikere ntobasa ko batebinga abantu bakore guchya to koira na moina to tebya abantu bakore tigatoteba ni umaine na turanyane gusuko busyu na inde asa abantu baito especially county ya Gusii anda mono bunanto kwanira sense ya siasa ando mugabo no into policy barati igasi ngo kore kanere bari batege ne tinge gasi ne kore kane bono ni maita abane ngo kumibari bos boni ga word teyo
para chitarachaka onye nchirachaka iwe contract ni roro ngere taraso esate para chons pinchi abeta awarded para ngochaka chito kore chipara basa dioro jitwena ni tubekera abantu baita match abantu baita mario gaso echinya gitari a problem tubwate gege mushimwa mosi akwani yobukuru mimbororo na ndi tigatwanchera na because into tomenya to twachira ontomanyete none era bunari gana bagote bina kiya ya problem njane ngasigete so obukuru miboria igosu igwere chipipe chirikia siki na kiye kora mario gya ko bamangi onye ndiga bana igorere tichi pipe aigore pipe no na sinini na ngabona abantu ngose kabare so tigara asike pipe iri to correctify keregendo kede system ncha korani biya abantu baito banyore bintu bwena takonyora so that into chabuna antu abarai ngatore giridi totaite bitore ngete ne bintu by'abantu ine problem nere to chanete amayo ye yonsi pigwe tai ayaga bana kurwani ni iri abantu batagite banyore kende bamuse badi ba kunywa maro bangewe sibiri amaru eba so gaki tigato sabera ni gabano ito na tu sabera ni buna barai na abantu baito tu moto sabere una antu ari tu aso to bisi digera tu nyare go kora tu nyare go konyeka na inu sa nyare go to bwati simbiyamono tiamba kaneri chinga chire chingia umwako muyomuya mogendra abana make sure abana bagende to school una boge kaya ana tinda timwana chiko tigara isiko ngane fees yetayo injundigi school njirani mbwata na botokoro se program na abana bonse bagende school biyamono tigena sawase mbiamono sana na ese ubwango kosoma gatie chi message anda ke chiricho mwali cha bali bagotorindo cha igandemo if this MCS goes to church let them read Matthew chapter 5 verse 37 nemaite ebukuno tigeteka atavuna let yes be yes and let no be no ndo cha igani eva andake amwana ya barai abaiga Richmond tell Amos to say the truth andake abungati abali batorikire chi message onye nanyo ralibaga nango nasoma chonsi pi mase mokorende be mana so sange birenge review au nakone kibuna kwa beire gati abali babekire byogiri yabo konyara ko bali kuyiweka nase karobune keiga team Facebook otabuna mbya mono bali batobwatire uchakiro muchakano otirabone yabuna twaikire iga na ekengencho mono ante babunambia mono Mr. Amos Mokeira koruchinse mochianyatie ko ward litani anto banyatie ko koitaba ko bomurayovo na family yako koitabira go chaiga sege karo kyarero kotabunambia mono go ikaiga Richmond manani koruchinse mochia boge ka ward mbia mono naye konyara go ikese kare kini meteri tukunili tambe se siasa ebitire binge mora kole korende mwarabuna mbia mocha se karo bune keiga kotabuna mbia mono nase bali bonse mwatori ro chakiro mochaka no kiraboniga Inchebuna ndemostebe n'abati abuna mbiyamo nase wiki revolution tutwarabara ivande aigese ikarekeiga tusange igoro yamangana nde korende korwa igesense mo Ndizi TV ngoti abuna tigatora lyo morembe tigatosiro morembe kero morembo rororo kero monta akobwa kero morembo taiyo mubi wande wense taiyo inderengana ngo gotigera korwa igase tasini kya Ndizi TV enda gotwaro botkobuya no botangerio bya bugetasini kya Ndizi TV aiga no bwansubo mu Gusii